Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size rollover yapımını göstereceğim. Rollover davranış. Yani diğer şeyle bir resmin üzerine geldiğinde resimlerin şu görüntüdeki olduğu gibi değişmesini sağlıyor. İşte bunun nasıl yapıldığından bahsedeceğim, size göstereceğim. İlk önce yeni bir sayfa açıyoruz. 900'e 600 olarak yeni bir sayfa açıyorum. Bu sayfayı biraz uzaklaştırıyorum. Ondan sonra CTRL R veya dosyadan içe aktar komutunu seçiyoruz. Burada hangi resimleri kullanacağımızı belirliyoruz. Önce şuraya alt köşeye küçük olarak bu şekil resimlerimizi ayarlıyoruz. Görüntüdeki gibi. Şu şekil yani ayarlıyoruz. Sonra yine Ctrl V yapıyoruz. Yine aynı şekil resimlerimizi ayarlıyoruz. Ondan sonra resimlerimizi şu şekil düzenliyoruz. Buraya bir tane sıcak yani dilim aracı, sıcak nokta dilim aracı ekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu yaptıktan sonra durum ekleyeceğiz arkadaşlar. Buraya da durum ekle yeri var. Onu dedikten sonra 3 adet durum ekleyeceğiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi dilim aracı hala yerinde sabit. İstersek bu dilim aracını göstermeyebiliriz de, yani sıcak noktalar, dilimleri ve sıcak noktaları gizle diyebiliriz. Ama ben gizlemeyeceğim. Öyle dedikten sonra durum 1'e geliyoruz. Durum 1'in içine, yani şuranın içine hangi resmi ilk kullandıysak onu koyacağız. Şu şekil. Sonra bu resmi biraz hizalayalım, ortalayalım. Ondan sonra durum 2'ye geliyoruz. Durum 2'ye de ikinci resmimizi seçiyoruz. Şu şekil. Bunu aynı şekilde hizalıyoruz. Durum 3'e de aynı şekil. Üçüncü resmimizi seçiyoruz. Yani resimlerin birbiriyle uyumlu olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Seçiyorum. Ondan sonra aynı şekil. Ondan sonra arkadaşlar ilk resmin üzerine geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Dikdörtgen dilimi ekle diyoruz. İstersek şuradan da yani kendimiz de ekleyebiliriz. Normal dilim aracıyla, dikdörtgen sıcak nokta aracıyla. Ama yanlış da yapabiliriz. Yani kaydırabiliriz. En iyisi yani cismimiz dikdörtgen olduğu için dikdörtgen dilim ekleyi daha iyi olabilir. Daha faydalı. Diyoruz burada her birine. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi bir işaret var. El işareti çıkıyor. Onu tutuyoruz. Bunun üzerine getiriyoruz. Ve durum 1 diyoruz. Ondan sonra durum 2'ye geliyoruz. Pardon. İkinci resme geliyoruz. Ondan sonra aynı şekil buraya durum 2'yi seçiyoruz. Burada ise aynı şekil gelerek durum 3 diyoruz. Sonuncusuna da durum 4 diyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra ön izleme yerine geldiğimizde bakın görmüş olduğunuz gibi rollover'ımız hazır. Hemen orijinaline gelelim. Şimdi bunun kayıt edilmesini göstereceğim. Aynı şekilde dosyaya tıklıyoruz. Buradan dışa aktarma sihirbazı var. Dışa aktarma sihirbazını tıklıyoruz. Aynı şekilde devam. Burada sadece JavaScript rollover. Onu seçiyoruz. Devam diyoruz. Burada bazı bilgiler veriyor. Ondan sonra çık diyoruz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben direkt dışa aktar diyeceğim. Dışa aktar diyoruz. Buraya
HTML olarak kaydedeceğiz. Ama ben direkt olur diyeceğim. Yani kaydediyorum.